Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon Pomponskim Pilatem, ukrzyżowan, umarł, pogrzebion, wstąpił do piekiel, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciało zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. o Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta, Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. o mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. tajemnica pierwsza, chrzest Pana Jezusa w Jordanie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Jako daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. o Maryjo bez zmazy pierworodnej poczęta, Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekają. o mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia wiekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga. Objawienia na weselu w Kanie Galilejskiej. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, którzy cierpią i O mój Jezu, przebacz nasze grzechy, zachowaj nas w cudu i zaprowadź Prowadź wszystkie dusze do nieba. pomóż, Pomóż szczególnie tym, bardziej potrzebuje Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia. Głoszenia Królestwa Bożego i wzywania do nawrócenia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święte imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Dziś i odpuść nasze. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryja, bez mazy pierworodnej poczęta. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy. Ratowaj nas od
Tajemnica czwarta. Przemienienia na górze Tabor. Отче наш, который есть в небе, святи имя Твое, придь кралевство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сынові, і Духові Святому. О Марії, без греху первородnego почента. О мой Єзу, прощай нам наші грехи. Tajemnica piąta. Ustanowienie Eucharystii. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiony Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiony Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiony Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiony Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu, i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez zmazy pierworodnej poczęta. O mój Jezu. Kyrie eleison,
za nami, Matko Najczystsza. Matko Dziewicza, módl się za nami, Matko nienaruszona. Matko najmilsza, Matko przedziwna, Matko dobrej rady, Módl się za nami, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Matko miłosierdzia, Panno roztropna, módl się za nami, Panno czcigodna, Panno wsławiona, Panno można, Panno łaskawa, Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, stolica mądrości, przyczyną naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławy pobożności, różo duchowa, módl się za nami, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, domie złoty, Arko przybieża, módl się za nami, bramo niebieska, gwiazdo zabrana, módl się za nami, uzdrowienie wienie chorych, ucieczko grzesznych, módl się za nami, tylko strapiony, wspomożenie wiernych, módl się za nami, królowo aniołów, módl się za nami, królowo patriarchów, módl się za nami, królowo apostolów, módl się za nami, królowo męczenników,
dziewic, Królowo wszystkich zdziałów, Królowo wszystkich świętych, Królowo bez łazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo rodzin, Królowo pokoju, Królowo Polski, Królowo świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzi grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. módlmy się, Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy w raz. Przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, nie dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi Chwałą wszystkie nieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi hymn tryumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty nam dałeś prawdziwy chleb z nieba. Spraw, aby mocą duchowego pokarmu zawsze żyli w Tobie i w dniu ostatecznym chwalebnie zmartwychwstali przez Chrystusa Pana naszego.
Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony, przenajświętszy sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony, przenajświętszy sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony, przenajświętszy sakrament, ten niebieski testament. Swojego ducha, Panie, wylej na nas dziś. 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 Duchu Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. niech Wiara zagości, nadzieja. zagości, niech miłość zagości w nas. Witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych. Bardzo cieszę się, że jest chęć uwielbienia. Za chwilę rozpocznie się msza święta, ale jeszcze kilka słów z dzienniczka siostry Faustyny. Мы знаем, что бывают такие разные ситуации, как то говорят, бывают долки и бывают гурки, погурки. То есть не так давно мы слышали, неделю назад, полторы, как сестра Фаустина была в таким долгу. Она делится тем, что переживала внутри себя, в душе. И мы говорили о том, что тоже не всегда бывает это так доступно для другого человека, потому что это есть что-то в нашей глубине, что можно тоже скрывать. И сегодня услышим, как сестра Фаустина делится тем, что она пережила. Это особое чувство радости, особое чувство счастья. Но мои терзания уже подходят к концу. Господь даст мне обещанную помощь. Я вижу ее в двух священниках, в отце Андраше и в отце Сапотько. Во время реколлекции перед вечными обетами я впервые была полностью успокоена, и позднее отец Сапотько вел меня в том же направлении. В этом исполнилось обещание Господа.
Когда я была успокоена и научена, как идти путями Божьими, мой дух возрадовался в Господе. И мне казалось, что я не иду, а бегу. У меня раскрылись крылья для полета. И я воспарила к самому солнцу, и не спущусь, пока не упокоюсь в том, в ком утонула навеки моя душа. И я полностью поддалась действию благодати. Велико снисхождение Бога к моей душе. Я не отстраняюсь, не отказываюсь, а тону в Нем, как в Своем единственном сокровище. Мы едины с Господом. Исчезает пропасть между нами, Творцом и творением. В течение 2 дней моя душа была словно в постоянном экстазе. Присутствие Бога ни на минуту не оставляло меня, и моя душа находилась в постоянном любовном соединении с Господом. Однако это не мешало мне исполнять свои обязанности. Я чувствовала себя превращенной в любовь, я вся горела, но без ущерба для себя. Я постоянно утопала в Боге. Бог так сильно и властно привлекал меня к себе, что минутами я не отдавала себе отчет в том, что нахожусь на земле. Столько времени я ограничивала благодать Божью и боялась ее. И теперь Бог сам через отца Андраша устранил все трудности. Моя душа обратилась к солнцу и расцвела в его лучах для него самого. Уже не пони обрывает слово и со следующей строки начинает другую мысль. Так что мы заканчиваем сегодня вот на этом неполном слове. Уже не пони. Можно думать, додуматься, что не понимаю или не понимают, или что-то еще. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnia moja jest Pan, moja tarcza i moja moc. On jest mym Bogiem, nie jestem sam, ni moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnia moja jest Pan, moja tarcza i moja moc. On jest mym Bogiem, nie jestem sam, ni moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnia moja jest Pan, moja tarcza i moja moc. On jest mym Bogiem, nie jestem sam, ni moja siła, nie jestem sam, ni moja siła, nie jestem Sam. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Dzisiaj, jak tak zauważyli, trochę jest takich problemów i z czytaniami i ze wszystkim. Dlaczego? Bo jest szczególny dzień, kiedy Kościół wspomina. Gdzie tu założył? Bo Kościół dzisiaj wspomina, raczej przeżywa święto Jezusa Chrystusa, najwyższego i wiecznego kaplana. Dlaczego? Bo nie tak dawno święto to papież Benedykt XVI pozwolił wprowadzić w kościołach lokalnych decyzją poszczególnych episkopatów. Święto Jezusa Chrystusa, najwyższego i wiecznego kaplana, ma zachęcić cały Kościół do wzmożonej modlitwy za Jego pasterzy, a jednocześnie
ma przywołać wzór Chrystusa kapłana tym, którzy uczestniczą w Jego kapłaństwie służebnym oraz przypomnieć wszystkim wiernym o ich udziale w kapłaństwie powszechnym. Konferencja Katolickich Biskupów Białorusi w 2013 roku na mocy zezwolenia Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów zatwierdziła obchody święta we wszystkich kościołach i kaplicach katolickich na Białorusi. Także to święto jest takie nowe, świeże jeszcze i dlatego też, ale nic jakby nowego nie ma. Zawsze modlimy się każdy pierwszy czwartek, dziękując Bogu przede wszystkim za dar Eucharystii i dar kapłaństwa, ale także prosimy i modlimy się za kapłanów, za biskupów, za papieża i o te liczne nowe powołanie. I zawsze, kiedy są jakieś obchody, uroczystości, jakieś wydarzeń w Kościele, też zawsze, kiedy i nasi biskupi, i biskup Aleksander, a w szczególny sposób teraz biskup Włodzimierz zawsze prosi o modlitwę za kapłanów, prosi o modlitwę o nowe powołanie do kapłaństwa za młodych ludzi. Dlatego też dzisiaj dziękujemy Bogu za ten dar i tajemnicę, czym jest kapłaństwo i oczywiście wypraszamy tą świętość dla kapłanów i to nowe powołanie. Msza Święta sprawuje, wypraszając Boże błogosławieństwo, potrzebne łaski u Boga dla Aleksieja, ten dar wiary i żeby mógł doświadczać Bożą miłość. A my przeprośmy Boga za wszystkie nasze grzechy i zaniedbanie. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracie i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracie i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gladzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest świętym, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty dla chwały Twojego majestatu i dla zbawienia rodzaju ludzkiego ustanowiłeś jednorodzonego Syna Twojego najwyższym i wiecznym kapłanem. Spraw, aby dzięki lasce Ducha Świętego ci, których On wybrał jako sługi i szafarzy swoich tajemnic, okazali się wierni w wykonywaniu przyjętego urzędu posługiwania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги Буття. У тыя дні прыйшлі Абрагам і Ісаак на месца, пра якое сказаў яму Бог. Абрагам пабудаваў там ахвярнік, расклаў дровы і, звярнуўшыся
і, звязаўшы сына свайго Ісака, паклаў яго на ахвярнік паверх дроваў. І працягнуў Абрагам руку сваю, і ўзяў нож, каб закалоць сына свайго. Але анёл пана паклікаў яго з неба і сказаў: «Абрагаме, Абрагаме!» Ён адказаў: «Гэта я». Анёл сказаў: «Не падымай рукі тваёй на хлопца і не рабі з ім нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў сына свайго адзінага для мяне». Узняў Абрагам вочы свае і убачыў за сабою барана, які заблытаўся ў гушчары рагамі сваімі. Абрагам пайшоў, узяў барана і прынёс яго на ўсеспаленне замест сына. І назваў Абрагам тое месца «Пан бачыць». Таму і сёння гаворыцца: «На гары Пан будзе бачны». Анёл пана другі раз паклікаў Абрагама з неба і сказаў: «Клянуся, кажа пан, паколькі ты зрабіў гэта і не пашкадаваў сына свайго адзінага, то я благаслаўлю цябе і памножу патомство тваё, як зоркі на небе і як пясок на беразе мора, і патомство тваё здабудзе брамы ворагаў тваіх, і атрымаюць благаслаўленне ў патомстве тваім усе народы зямлі, бо ты паслухаўся голасу майго». Гэта Слова Божие. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Nie chciałeś ofiary krwawej ani z plodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Wtedy powiedziałem: oto przychodzę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. W zwoju księgi jest o mnie napisane: radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże, a Twoje prawo mieszka w moim sercu. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Гласилам Твою справедливость wielkim zgromadzeniu i nie powściągałem warg moich, o czym Ty wiesz, Panie. Sprawiedliwości Twojej nie kryłem głębi serca, głosiłem Twoją wierność i pomoc. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Niech cień raduje weselią w Tobie wszystkie, którzy Ciebie szukają, a ci, którzy pragną Twojej pomocy, niech zawsze mówią: Pan jest wielki. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Для нас Христос стал сень послушним аж до смерти, и до смерти крzyżowej. Для tego Bóg wywyższył Go nad wszystko i darował Mu imię ponad wszelkie imię. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus z uczniami przyszedł do posiadłości zwanej Getsemani i rzekł do uczniów: usiądźcie tu, ja tymczasem odejdę tam i się pomodlę. Wziąwszy ze sobą Piotra i 2 synów Zebedeusza, począł się smucić i odczuwać trwogę. Wtedy rzekł do nich: smutna jest dusza moja aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. I odszedłszy nieco dalej, upadł na twarz i modlił się tymi słowami: Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty niech się stanie. Potem przyszedł do uczniów i zastał ich śpiących. Rzekł więc do Piotra: tak oto, nie mogliście 1 godziny czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Powtórnie odszedł i tak się modlił: Ojcze mój, jeśli nie może ominąć mnie ten kielich i muszę go wypić, niech się stanie wola Twoja. Oto słowo Pańskie. Tak jakby dzisiaj, chociaż czytania są, jak ja mówię, wyszukiwane z innych miejsc, ale tak jakby liturgia słowa, mądrość Kościoła ukazuje nam to przedłużenie, продолжenie tego, co my słyszeliśmy wczoraj. Ta podróż, którym jest nasze życie, jak wczoraj mówili, do Jeruzalem, podróżujemy i zaproszeni do tej podróży jesteśmy wszyscy, do tego nowego Jeruzalem, którym jest niebo. I wczoraj Jezus już dzielił się, że ta podróż nie jest zawsze łatwa. Tak jak i dzisiaj wspomniałem, czytając dzienniczek siostry Faustyny, не всегда бывает хосанна кrólowi Dawidowemu, помните, с пальмами, да, радость, все. Особенно, это так przeplata się w ta niedziela palmowa, особенно tak może teraz trochę mniej zamietna, ale była dość zamietna, kiedy szliśmy z parku, pamiętacie, da? Ksiądz idzie, все, kto raz na rok nawet przychodził do kościoła, tłum cały, ludzie jadą autobusami, niektórzy samochodami, a co takowe? A там спереди ksiądz идет, наверное, радуются, так радостно его встречают, да, или провожают. I takie było to wejście do Jerozolimy, kiedy, pamiętacie, zrywali te gałązki palm, ścielili płaszcze, ogromna radość i przychodzimy do kościoła i wtedy jest jaka Ewangelia, co jest, czyta się? Ewangelia Męki Pańskiej. Tak przeplata się to. I jak też czasami mówimy, z różnych przyczyn poszukiwali też tego pójścia za Jezusem, poszukiwali Jezusa. Ktoś poszukiwał Jezusa, bo Jezus nakarmił chlebem bezpłatnie, pamiętacie, i ryby даже хватило всем, nie надо ловить. Ktoś poszukiwał Jezusa. Dlaczego jeszcze? Pamiętacie czy nie? Niedawno wspominaliśmy. Bo woda, wino, da, my o tym też mówiliśmy. Ktoś poszukiwał Jezusa, bo, nie wiem, rodственnik, bliski, tam, nie wiem, ojca, wnuka, syna, brat, został uzdrowiony. I dlatego ja tak postanowił iść za Jezusem, bo zawsze będę jaki zdrowy. I może komuś jeszcze też opowiedział, jeśli chcesz być zdrowym, to idź za Jezusem, zawsze Ciebie uzdrowi. I tak dalej, można o tym mówić. I
często tak jest, że właśnie poszukujemy czegoś, żeby получать, может быть, это удовольствие, żeby zapewnić dla siebie takie życie ciche i spokojne, żeby niczego nie mieszało, jak to mówimy, żeby nie mieć problem. I często, jak wiemy, chrześcijaństwo może wtedy konfliktować się, że kiedy ja staję się bardziej wierzącym, czyli idę bardziej za Jezusem, albo w ogóle poszedł tylko jeszcze za Jezusem, tu pojawiаются разного рода problemy. Tak było u apostołów. Jezus nigdy nie mówi o tym, że jeżeli pójdziecie za mną, to nie będziecie mieć problemów. Wczoraj, kiedy ci dwaj bracia chcieli po prawej, po lewej stronie, Jezus nie powiedział, będziecie uczestniczyć w mojej chwale. Nie, Jezus tylko spytał, czy jesteście gotowi pić kielich, który ja mam pić i przyjąć chrzest. Czyli Jezus mówi o różnych doświadczeniach. I dzisiaj, ale jak my pamiętamy, Jezus, kiedy dzielił się o tych trudnościach również tej drogi, to думали о чем-то другом, разговаривали о чем-то другом. Tego nie usłyszeli. Jak wczoraj wspomniałem, jeden z ewangelistów mówi, oni posporili, posprzeczali się między sobą, kto z nich jest główniejszy. I dzisiaj, jak ja mówię, jakby продолжение jest to, co dokonuje się w Getsemanii. To, co dokonuje się w Getsemanii, kiedy Jezus widział tę wizję. Czasami może być teraz tak, żałko nie tu u nas wypускników, ale jeśli zawtra egzamin, to czasami noc może stać się Getsemanią, переживание, так что невозможно заснуть. Может быть, для кого-то зубной врач завтра записаны до зубного врача, а уж dzisiaj есть эти переживания. А может быть, что-то посерьезней, а może operacja. Czasami diagnoz sam, jak przyjeżdżają tutaj ludzie i mówią, że byli u wracza 5 dni temu назад и поставили такой диагноз, и 5 дней я не могу заснуть, не могу ничего делать. Что это такое? Гецемания, это есть переживание. И Иисус видел, jak Syn Boży, ta boska natura, która połączona była z tym ciałem ludzkim, i dlatego, jak mówimy, pocił się krwawym potem i dlatego wziął uczniów i poprosił, mówi, trwajcie w modlitwie, módlcie się ze mną. Tak jak wczoraj wspominałem, czymś dzielimy się, czy radosnym, czy bolesnym z najbliższymi. Pobądź ze mną. Czasami na gdzieś kojkie balnicznej, żeby potrzymać się za rękę, żeby odczuwać ten kontakt, ta pomoc od bliźniego. Что сделали uczniowie? Zasnuli. Bo nam хочется spać. Все, да. Czyli widzimy, że to są różnego rodzaju te trudności i także my wspominaliśmy już nie jeden raz o tym ogrodzie Getsemanii dla Abrahama, kiedy Bóg powiedział, złożysz swojego syna w ofierze. Złóż. I my mówili, że to była ta pewność, ta jasność. Tak jak siostra Faustyna mówi, że bardzo pragnęła od spowiednika jako głowy Kościoła, nie głowy Kościoła, a jako przedstawiciela Kościoła usłyszeć to zatwierdzenie, że tak, te objawienia to są Boże. Ona miała pewność jako człowiek, że to Bóg przemawia, ale jeszcze nie wystarczała tej pewności. Abraham miał pewność, że to Bóg mówi. I on tego nie mógł zrozumieć. I to była ta też noc Getsemanii. Ale pomimo tego on przeszedł przez nią i dalej słyszymy to, co dzisiaj słyszymy. Składa w ofierze swojego Syna. I to jest bardzo ważne.
że Jezus też modli się. No, On mówi, Ojcze mój, jeżeli ja muszę pić ten kielich, może ten kielich może ominąć mnie, może te cierpienie mogą być, może jakaś inna droga przygotował, ale jeżeli to wola Twoja, jeżeli taka wola Twoja, to niech mi się stanie. To są bardzo ważne te słowa. Często mówimy, może bardzo często mówimy o Maryi, te fiat, niech mi się stanie. To jest przyjęcie woli Boga, pomimo niezrozumienia, pomimo trudności. Ale jeżeli ja pełnię wolę Boga, jeżeli Bóg jest ze mną, to Bóg mnie umacnia. Bóg daje tą moc i to mówimy, to jest to chrześcijaństwo, być wyżej tego, wyżej różnego cierpienia, doświadczenia, różnych ispytań. I nawet jak Jezus mówi, jeżeli was o śmierć przyprawią, to ja będę dawał wam moc być wyżej tego. I tak było, i tak jest, i tak będzie. I oprócz tego jeszcze, że to pełnienie woli Bożej, jak my też wiele razy mówiliśmy, to przynosi ten obfity owoc. W różnych miejscach, to co czytam, płynęli wtedy na tej łódce i nie mogli dopłynąć, wiatr był przeciwny. Jak Jezus okazał się w ich łódce, to co pisze jeden z ewangelistów? Łódź natychmiast okazała się u brzegu. Natychmiast okazała się, jeżeli Jezus okazał się w życiu człowieka. Także ten połów ryb całą noc trudzili się, a Jezus powiedział, zarzućcie sieci po prawej stronie, posłuszeństwo Bogu. Kiedy pełnię wolę Boga, to przynosi te obfite owoce mojego powołania. Dlatego też i dzisiaj, tak jak już wspomniałem, papież na pewno widział te problemy, podróżował też w różnych regionach świata, problem gdzie brak kapłanów, ale problem też i z kapłanami, ale jeszcze nie tylko Benedykt XVI, ale jeszcze Jezus 2000 lat temu, pamiętacie, coś mówił o polu i coś mówił o robotnikach. Żniwo wprawdzie, ale robotników mało. Dlatego też to żniwo pańskie potrzebuje robotników, dlatego i papież, i biskupi, i my też, kapłani, bardzo, bardzo prosimy i o tych nowych robotników na żniwie pańskim, ale i za nas już tych takich starych robotników, żeby też modlili się, żeby my nie ustali w tej pracy, żeby my nie ustali w tym pracowaniu, żeby my również poznawali i pełnili nasze powołanie w Chrystusowym kapłaństwie. Ale tak jak słyszeliście na pewno, nie tylko kapłani do tego zaproszeni. Dlaczego? Bo wszyscy wy uczestniczycie w kapłaństwie Chrystusowym. I każdy człowiek jest powołany do czego? Nie tylko być tym dobrym chrześcijaninem, dobrym uczniem, bardzo często też o tym mówimy, ale żeby też rozszerzać to Królestwo Boże na różne sposoby. O to trzeba modlić się, w jaki sposób, i tak dalej, ale w tym kapłaństwie Chrystusowym jesteśmy i w budowaniu Królestwa Bożego zaproszeni jesteśmy wszyscy. Do Boga naszego Ojca w niebie zanieśmy nasze prośby, nasze błaganie, nasze intencje. Za cały Kościół Chrystusowy prosimy dzisiaj i za papieża, i za kapłanów, za seminarzystów. Prosimy także za nowych neopresbiterów, żeby którzy otrzymali już te pola na tej żniwie pańskiej w naszej diecezji. Błagamy dobrego Boga również za młodych ludzi, wypusknie już te dni, kiedy wypuskniki wybierają płeć. Prosimy o to światło Ducha Świętego również i o to, żeby usłyszeli ten głos powołania do życia
w kapłaństwie, w zakonie, Ciebie prosimy. O pokój na świecie, Ciebie prosimy. Błagamy dobrego Boga, o Boże błogosławieństwo, potrzebne łaski w życiu dla Aleksieja i całej rodziny, Ciebie prosimy. Błagamy dobrego Boga za tych, którzy odeszli do wieczności, o Boże miłosierdzie i wprowadzenie do nieba. O Boże miłosierdzie, opiekę Matki Bożej dla Anatolия Мелешка в день его рождения, ангела-хранителя его, для его и всех родных на каждый день. Ciebie prosimy. Za bliskich naszemu sercu zmarłych, za tych, którzy może dzisiaj też konają, giną w różnych sytuacjach tego życia. Prosimy o to miłosierdzie Boże dla umierających. Ciebie prosimy. I błagamy dobrego Boga za wszystkich nas i we wszystkich naszych intencjach, aby każdy na swój sposób uczestniczył w tym kapłaństwie Chrystusowym. Ciebie prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Ojcze, chwała Tobie, swe życie składam Synu, chwała Tobie, swe życie składam Duchu, chwała Tobie, swe życie składam Tobie, kocham Ciebie. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie Boże, niech nasz pośrednik Jezus Chrystus uczyni te dary miłymi Tobie i wraz z sobą przedstawi nas jako wdzięczną ofiarę, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Ty przez namaszczenie Duchem Świętym ustanowiłeś Twojego jednorodzonego Syna kapłanem nowego i wiecznego przymierza. I postanowiłeś, że Jego jedyne kapłaństwo będzie trwało w Kościele. Chrystus nie tylko obdarzył cały lud odkupiony królewskim kapłaństwem, lecz w swojej miłości dla braci wybiera ludzi, którzy przez święcenie otrzymują udział w Jego kapłańskiej służbie. W Jego imieniu odnawiają oni ofiarę, przez którą odkupił ludzi i przygotowują dla Twoich dzieci ucztę paschalną. Otaczają oni miłością Twój lud święty, karmią go słowem i umacniają sakramentami. Poświęcając swoje życie dla Ciebie i dla zbawienia braci, starają się upodobnić do Chrystusa i składają Tobie świadectwo wiary i miłości. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wystawiamy Ciebie, z radością wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię
Pańskiem, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Ojcem Pio, świętym Franciszkiem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Maryjo, chcę zamieszkać z Tobą. Naucz mnie kochać jak Ty. Maryjo, chcę zamieszkać z Tobą. Naucz mnie kochać od dziś. Zachwycasz mnie prostotą i pięknem Twego serca. Pociągasz mnie, abym żyła w świetle. Maryjo, razem z Tobą powiedzieć chcę Panu słowa, co zmieniły świat. Razem z Tobą powiedzieć chcę, Panie, niech będzie tak jak chcesz Ty. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, niech święta hostia, którąśmy ofiarowali i przyjęli, odnowi nasze życie, abyśmy nieustannie zjednoczeni z Tobą w miłości przynosili owoce trwające na wieki. Przez Chrystusa, Pana naszego. Święty Michale, Archanielie, broń nas walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną, niech go Bóg poskromi, pokornie błagamy. A Ty, Książę zastępów niebieskich, mocą Bożą strąć do piekla szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie. Amen. O uzyskanie odpustu zupełnego pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest,
święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Serdecznie dziękuję za modlitwę i za spotkanie i za przeżycie Eucharystii dla wszystkich Was, dla Was, kochani bracia i siostry, którzy jednoczycie się z nami, łączycie się z nami. Życzę też miłego, fajnego dnia. Bardzo proszę też tak w dowolnym tym czasie pomodlcie się, żeby tak ten wiaterek łagodny też przydmuchnął nam chmurki i przez Rosję, Krasnoselsk i okolice, żeby przeszły trochę te chmurki i polał deszcz. Także proszę tak nie planować jakiejś podróży do lasu dzisiaj pod wieczór, bo prawdopodobnie i trochę może zagrzmieć nawet na tych terenach, ale ziemia jest spragniona też wody. Może ktoś wczoraj jeździł akurat tam, gdzie poля jeszcze nie zdążyły obsiane czy tam obsadzone, ale nie zdążyły wypuścić te latorostie, to teraz takie poliowe bury z pyli, dlatego też trzeba, żeby ta ziemia została zroszona. O to też prosimy Boga. Pan z wami. Niech was błogosławi, chroni i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Ześlij deszcz, otwórz nam bramy do nieba. Ześlij deszcz, otwórz nam bramy do nieba. Ześlij deszcz. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić w sercach słów dużych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś lud. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam nad brzegiem, razem z Tobą nowy zacznę dziś lud. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły
Twej pracy siecia i słowem życia.